2100 ытла медицина ӗҫченӗ, 3300 вырӑн, 11 клиника лабораторийӗ, чирленӗ хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетме 4 реабилитаци центрӗ, килте сипленекенсене пӑхса тӑма 30 амбулатори центрӗ. Ҫакӑ йӑлтах кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме. Иртсе пыракан ҫула пӗтӗмлетме Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева тата сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ковид-19-па кӗрешекен госпитальсен тӗп тухтӑрӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус иртсе пыракан ҫулӑн тӗп чирӗ пулчӗ. Унпа кӗрешме пӗтӗм халӑх кар тӑчӗ. Кунта волонтерсен те, республикӑри пӗрлешӳсен те тӳпи пысӑк. Сывлӑх сыхлав тытӑмне «Пӗрле» ыр кӑмӑллӑх фончӗ пысӑк пулӑшу кӳчӗ. Сӑмахран, шур халатлисене хушма укҫа тӳлеме 6 миллион тенке яхӑн, сывлӑх ҫурчӗсене 37 миллион тенкӗ укҫа парса пулӑшнӑ. Ковид-19 амакпа кӗрешме республикӑна 1150 яхӑн вакцина килнӗ. 400 ҫынна прививка тунӑ та ӗнтӗ. Ҫак кунсенче тата пине яхӑн вакцина килмелле. Тӗл пулӑва тӗп тухтӑрсем пурте хутшӑнаймарӗҫ. Ӗҫленӗ пирки вӗсем онлайн мелпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Ҫак мелпех Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та хутшӑнчӗ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешмелли ӗҫе ҫӳллӗ шайра йӗркелени ҫынсене кулленхи чирсенчен сипленме те май пачӗ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Шур халатлисене ытларах «Тавах сире, хаклӑ тухтӑрсем» акци тыткӑнланӑ. Ҫавнашкал акцисем кирек мӗнле инкеке те ҫӗнтерме пулӑшмалла, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем.